Buenísima pregunta. El bruxismo es un problema multifactorial y un problema que nosotros necesitamos de un diagnóstico diferencial. En el momento de diagnóstico diferencial, tú se cambias en un dentista referente en tu región. Y cuando va a derivar a otro profesional, necesita la etapa de polisonografía, que está en diagnóstico diferencial. La etapa de polisonografía es muy importante para ver si tienes apnea. Si tienes apnea derivada del sistema nervioso central, encaminamiento, derivación. Si no tienes apnea derivada del sistema nervioso central con apnea central, no tienes ninguna apnea, solo apnea por la retrusión mandibular, es nuestra, es para odontólogo. Y hay un bruxismo secundario a esta apnea. Entonces, no es solo entregar al paciente, tienes que ver cómo el paciente está reagiendo al diagnóstico diferencial.